Belai kheno hambai, tini Dosram para o chini TTAADC ni je MMU Mobile Medical Unit chini para o phai sok paikha. Belai kheno hamjakha, tamni hwnkhe parani hamyarok, rogirok oro phaiwi kwbangma chini borok phai ah jaga o free o no chwng nai mankha. Aboni bagwi belai kheno hambai, bisas khlaiwi tini ang kwma khe ani logi song no twi phaikha, bo pregnant ni kaisa patient, hwnkhe twi phai oro kaham no treatment mano, joto kisu nini problem tongmani aro loge loge no aro borok solution rwo, aboni bagwi ani kha bai belai kheno hambai ma rwo, omo hai kaham kaisa step namani bagwi. मैं धन्यवाद देना चाहते हो, वो जो हम लोग के पास आओ, हम लोग के गांव में जो mobile van unit, medical unit लेकर आया, वो बहुत सारे हम लोग के गांव का जो मरीज है, वो फ्री में सब कुछ ट्रीटमेंट कर रही है, इसलिए मैं जो भी उसको दिया, मैं धन्यवाद करना चाहती हूँ। और मैं आज मेरा बीवी को लेकर आया और इसका बहुत अच्छी तरह से इलाज हो रही है, इसलिए मैं दिल से शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ। धन्यवाद। Belai khe hambai ma janogo Apollo ni doctor rokno, borok tini oro phaiwi jonosadharon rokno nai phaikha. Bwrwichwk bura rokbo jobai khai bwkha tongthokjakha. Chwng thangwi him maya thang maya twtwi thangwi naijakna nangliya, chini o Dosram jomini o chwngno naijak phaimakha doctor rok phaimani hwnwi. Abono onek paharo bo thang maya hospital jaga tongma jaga rogo bo aro bo thangwi naijaknai borok. Jaga jaga no daily no naijaknai hin sao borok. Abono kha bai khuk bai hambai rwo Apollo ni doctor rokno. Tai Maharaj bo kaisa yang naigena borok Dosram jomini no nai hinmani hinwi nai thang phaikha. Hwnkhe sara Tripura ni borok no naijaknai o Apollo ni doctor bai, chwng gana gini simi se Apollo ni doctor phaio hinwi sai mano. Tabo sara Tripura ni chini Tiprasa bukung bara rok nini wngkorok wngwi malaria rok wngwi thwi tongo, borok bai naijak manai. Onek jaga jaga o thang maya him maya lama hamya, ah jaga rogo thangwi borok naijaknai. Ah malaria rokno bwntwi khe domon khaiman borok chesta khainai. Nini bohok sajagwi phai maya, malaria wngwi phai maya, nini onek problem tong chini twi, aborok twi hamya rok nungwi onek wngko bohok sabo, totra sabo, amtwi wng tongnai chini Tiprasa rok bising bisingo lama kwrwi, hospital kwrwi, amtwi wng tongmano o ambulance bai thangwi naijaknai khereng bai, hoite no o Apollo ni doctor rok thangjaknai. Ani kok oro no paikha, hambai. DC sarkar songno, tamni bagwi hwnkhe borokni bisingtwi Apollo doctor rokno twi para para omo hai borogwi phunukmani bagwi ang ADC tabuk bortoman sarkar chaloknai rokno belai khe hamjago. Ani kha kuphur bai hambai yapharo, tamni bagwi hwnkhe bongni bisingtwi chwng kaisa hamari kaham mankha, aboni bagwi borok bebak je sarkar gothon kwtangnai rokno, norok twi tongnai rokno ang teibo hambai ma yapharo, tamoni bagwi hinkhe nokni bising omo hai kwtal kwtal hamari mamani bagwi belai tongthogo, belai khakchangma nokni bobishoto teibo norok omo hai kaham kaham samung tangwi thangmanthung. Norok thansa khe tongwi nokni bebak samungo norok omo hai khaidi. Sudu ani khetre simi ya tini obo hai khaimani bagwi tini jonosadharon, tini parani protibasi rok bebak khakchangjakhe kha tongthogwi tini ruk naijak mankha. Hwnkhe chwrai okora bebak naijak mankha, aboni bagwi belai tongthogo. Aswkno ang koina muchungo chini ADC sarkar songno norok omo hai bwskangni thangsungo omo hai kaham uansukmani bagwi norok bebakno hambai. Aswkno hambai.